Morojo muskoyo. Kai karamu bwana maoga berna maoga ye. Nonyamba ni molkorora ki ye. Yamba tebi mugano muskoyo Francis Amenya. Uboli lichikura 20 years. Emiaka 20. Tanya koira koru 2007. Ekeroto wato muskoyo ngoro Wilfred Ombui. Agatema egasinya. Naende 2013 ekero moske okoro Charles Mongalege ni makuti. Lili makuti achete. Naendo moskoyo agatenena nenda akabugwa. Ekamawe ganene 2017 jeta ngo support na ina abone chikura. Lakini agatema nenda agakeranse. Itebe kintunde isato. Ntoigwa na ina maskoba mingi. Wono naende 2022 ekera ngo support omosko mintonka Isaac njeta ngo support nende lujina mumanyite naenda agakeranse mwegwete na ganete meta karu 50-50 omwako oyo ekero na tebe tigo na bede challenge na UDA bagandebe ndige candidates ya kirata mtani bugiri mwaka wono nkaenda nkamubugolia ngakuwa na nere litanga ni akanga agantebe nataka soa ase pati ko UDA agantebe no chire kuligio mugavano ito UPA ekara ndoro raga iko ulia kama tebina ki tobwati besa taiba tebeti aba motebeti go kera muligereti no inchakaro kunyaratina muikera bone kera ta kongakere simya onde na bono na nchire ngoja kumusangi lero morocho berikien ebikoro tobyoga begete obiasoga te chiusira amaziko molizana yani tukamubwata n'obwanzani obonene obwanzani bwekene paka tuamusukiritua muikiriga ekiagera noene tempa yaye metakaro kwa rusilie chikura se miaka 20 nonye nkate ikoikaransika abande tu arusetili mo 2013 onyasaga nzanga be speaker Roano musbati oliko na ruanse kubona na kibono chiba sichenga na kichatu megete. Lakini omwako yero kondik olemere. La kia sobuan obu asobu atani obonene. Balibo spina ba minto bakubole. Taiboigo. Lakini omwako yo 20 years. Oni bye binto kolire. Tabu atikende yonsi pi. Kaki mwanje mo tumubwatie. Mwanje tumubwatie. Nyoro kianga maoko kaki asobwanje. Namba ni mweleke sonaro golo. Abantu baminto babo kura kinya kelimanya iranga. Abara ibaito ko bamara ule kisi count. Abaminta bakire ko ngagara kurwa banyamira count umusipiko ito. Umuskoito tata soro genduru igo uyo mitanya muko abakenya banene pyama kwa nimbia mule naende anyo muntu karo gwete byaminji asama tukon spina menyire asama tukon sina menyire na ali tukolia nelero asenge nche y'abantu baminto litana ningoro nimbye muno ekiarere keketu agendire tinda bakiokera munyange
Bunala minto bunumra yo itateba ayi no muntu salidie bintu ninche ege sikia negioka nkanyoro mukunguli ichara omukunguli ichara ntegerere omukunguli ichara nere bie kotia ile tao nekentaraonia asenge njya masikani abana tu anyorire nere nabo igasenge njya nyanjete ta konyara gontiga ondembere papa goikaigo na endo ndule montumie abantu baminto bono keri baso na chile na ende sa maskani ya manene nko basaba noko bako mosi korengana una mumanyete mwabe mogo suma na wewe na bere ngotengeria lakini no mogo konga kisiro chiachile tingo tengeri bono mwanjire korengana nanche mwanjire korengana nanche babinto tigamba tabiye kintakamo yasao yo bareta abandi ndiri moto sabere musabere muchumba ito musabere county ito kekeli tukolilia mo kegenkyo muchara taruki gamenya bara yasao seni Muskota kwane tibu ya kia samaskani asobu anzania boneno elinde na intumotera nelie siko ya UDA elitua chorete 2022 na kimwanche unabasika abate kutusira bonspiga unangira nego chiororo na twabwetwe mwanche mubwatsi amenya Nyoro kiangama wako na amenya wana iga mkona angelio moskeje rusha na basabire omuskolia onye mumanye tikonyore university eli achire konyore achire banyeri rusironga so ekera na irana